ekobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Mbuya mono sana omwanche omorigereria bw'egetaseni gi'ensoko ne chingaki chinde tokoumerana ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii ase torabe togosanga nomogeni bwe rituko ria rero atomanyie naki akorokwa naende ninki keri agokora kera rituko ase okoeneke buna nkoenyorera are eng'eria yaye. Ikaransa oike erinde tosange ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Erieta riane Kerubo Frida, inyora nabo gotobwatia goetera ase ensemo eria y'emitandao ase ensemo ya Facebook naboigo YouTube goetera Ensoko TV. Yang'ire ribaga eri iga ria bene kwarigania omogeni atomanyie naki akorokwa naende eng'eria yakorokwa. Karibu sana. Mbuya mono Frida, ase amarieta nkorokwa Calista, Ehe, ng'ai okorokwa ase orogongo oro rwa Gusii? Inche seito Nyamira County, Mangasa County, ase bakoroka ng'a Nyabioto. Ehe. Abwo negere still Mangasa County, bakoroka Gesure. But um, ndo mwalimu by profession, chemistry and biology, and organic Yeah. Abatuko amange bagoteba ng'a abaiseke ntori kogania sciences mono omanyete ng'a emeremo eyio ne eyaba mura mono bono nochi gotoerera ase oboime inki kiagerete ogachora emeremo eye. Kora tomanye ingo ng'a egeka king'ana ng'a naki gwakorire emeremo eye iga ya oborokia. Oborokia nabeire since 2007 ase TSC lakini konya magega abwo narasomire omwalimu bwe board chisukuru ibere isato. Kora tomanye ingo ekero kware gokina obwana bwago nkwamaete ng'a noche koba omwalimu? Yaya, ekero nare gokina nachete koba omonyagitari. That was my first, yaani nero yarenge my first profession, my career dream. Ngateba ekero bwa obonyagitari botache, ngosoa bono obwarimu. Bono ekero nase University of Nairobi, ngasoma ecourse ya Bachelor of Science, Biochemistry, nero my first degree. So ogotema korigia emeremo by 2002 omanyete egari togokora chigasi na Kemri, yaani ase okonyora ng'a tomanyeti monto but twa apply. Kwanyora nabo gwa apply toraegwe ribaga. Ribaga ndiachete sometime ngasira estyle gete iga riria okourwa koboko. Ngateba tari mang'ana bono naende ninya go apply but ngateba my second profession yarenge. So ngasoma Seme University nkamenta amasomo ya obwarimu. So because narenge biochemistry nka hope gokora biology and chemistry ase okoba omworokia. Okay. So that is how I landed to be a teacher back in 2007. Okay. Ekero kware gokina ogotebia abaibori bago maybe otagete koba omonyagitari gose omwarimu naki bare koirera ekerengererio ekio? Very supportive. Barenge in fact mama akabokire riria twagachire preps ya maambia nigo are gonkoba egesunte mpaka esukuru. Yaani omoibori onkoba onchie esukuru egere nkere preps naende marogoba togotigari botuko naende onya goechanda naki akogoyia. So my mum was very supportive, tata tare koragera buya okoba atagete ng'a omwana oye anyore drip, ndoche twarenge abana abange, twarenge abana abange bono goika tata are goechanda and they really supported us. My da- my late dad nabo abwate ebirengererio bia ogonsupport mpaka nonye nere arete gosoma mpaka. Igo mbakorete their part. Okay. Ekero kware gosoma ase esukuru okorora gwanchete chisciences mono. Chionsi na inche bono eproblem yane nabwate, chionsi nare goeta, bono inche ngochora nereri bono ere the best, yaani bionsi ngoeta nare nabianchete but bono narigeretie ento kiagerete ngase ensemo ya science by then, nare korora monyagitari ntware komorwa korwa ekenyoro giaito. Tore omonto onyagitari agokora, bono nkarengereria ng'a tinkoba omonyagitari ase ekenyoro eke, na inche nche gokonya ekenyoro geke. Bono naki kiagerete ngatwara 32. Naende naroche ng'a gokoba omonyagitari omwana ondaire oboroyo, omwana ondaire gose na obwarimu onde, etwatagete tobe as a family, tonyore different careers chire in the family. Okay, ekero kwarangeretie kwana ase University of Nairobi, naki kwaigwete? Nigo narenge kwanza the first girl in Nyamira county, eria yarokwa Nyamira district. Naende ase nasomete Mayeneo SDA High School, etere mixed school. Bono iga aria ngatambulika buna the best performing girl in the district. Nigo naetwe zawadi ya dictionary. Naende naetwe na education, director of education in Nyamira. So it was pleasure twagogete twensi ng'a omwana oito otang'anire korwa iga iga esukuru korwa esukuru ya Menya lakini okorwa ekenyoro giaito kia Ogango. Ndiachete chinguru. Okay. Gwachire gwasoire university gwasomeire bachelor of science gwatemire isiko iga aria korigia emeremo tototebie ng'a by the way emeremo kwanyorete emetang'ani nere eye naende ng'aki bare kogoakana Ekero nakorete ekero na ekero ngendererete bachelor of science biochemistry, gati yakoenda twarenge attachments, so nkagenda Kemri Kisumu. I loved the place. Egasi eria yani ekaba my passion. Ekero nakora esukuru, bakarora egasi yane bagantebia oyo nkomoira tore ache gokora emeremo. Naende bono inche narenge omosubati obwate degree. Bono bagateba ntoranyora omosubati obwate degree, tiga torete oyo. Naende nkorigia eba regional representation Kisii, korwa Bogere, korwa wherever. So togakora edeal ng'a nkong'a bare iga, kare ntwabwate chisimi, ntware kobwataka sana. So mode of communication neri omonto akoretera information, gose rirube riche ko Posta. Bono aria ase nare gokora, mbamanyete ng'a oyo nkomonyora tore through one, two, three, four. Bono mbakaete rirube riane someone just inviting me for interview as a formality because already it's like I knew that is my job. I waited for the letter. I waited for the letter, it never reached me. Narikoigwa around this time interview ekoichia did see me to go for So you cannot call to find out what's the email na richiacheire. So when they came, they said oyo nabo tokomonyora rahisi they gave a letter. Then when naritaigete nkaamua kotara bakobo korwa iga gochia Kisumu mpaka bwebanga origie transport omoibori agosetere transport kende ogende ngoika ekero omonto akong'uma nigo ndoika nkorangeria interview you don't come bono nkoenda ofisi gochia tulikuita ukukuja ntwatomete ribuga riao tulipeana barua yako kwa relatives zako so what do you do already someone has been employed aye bono bakaba ng'a kero kende nanyorire ase ang'a so I lost the job it disturbed me yaani okaba nkaba ng'a bono amasomo aya onsi pi nasoma and nigo bono togokora Kemri, Kefri, Kari, places buna echio naende nabo mogokora in pharmaceutical company. But bono nare go prefer as a, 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 biomed, a, a, med, I mean, a medical representative because you move along tobwati gari yani nare niroche ng'a ninyora chibesa na abana baminto ndakane school fees kwanza so I, I did prefer being a medical representative so nkarengera the second option was being a teacher bono in my whole area school yaito ekorokwa Ogango Secondary njabwate bari mbaisire nkarasonga bakonya funny enough egesongo narasoma You see, my, That my science is performance I had all the best Yeah. bono nganya sibabwate problem is English so ngabororo for about two terms nkaye ngacha nkairwa esukuru ogokunya gukuru bakandangia bono nkabera oro for two, two and a half years ekero nkorengereri ng'a bono na board teacher but tinkorikwa because tinda professional Yeah, teacher teacher. so ngacha nkanyora esukuru eri yachagete manga yarenge from abakongo barerete. Yarenge for the poor families. Abana barenge oo sana but mbatagete omwalimu ogochia gotenenera esukuru so bakambera oo. I became a head teacher there for two terms. Esukuru egachaka ko flourish but because of ogo feeling ng'a ebiashara biongosie ekobera because of this school, chisukuru chinde chikaba threatened. Naro bagatogosa korwa ng'a ah yaani otaikorara botuko kieke ng'a yaya oyo agende esukuru ya ase so nkarora inche bono nkona kong'ang'ana na omokende so I quit the place ngacha iga the national poly Kisii National Polytechnic by then it was Gusii Institute of Technology bono my course eria nasomerete ngachaka kogosoma nare gosoma into applied science. So at least omoshahara norenge afadhali. No remember I've had a family now. Yeah. So nka nkasomi for 2 years ngakwana na omo principal nkamotebia ndete gosoa esukuru yandaichaka so nkamotebia preserve my salary buna ngosoa esukuru ntomere I put first installment there so nkagenda nkasoma State University nkanyora application over the holidays ngasoa esukuru. You know ekero nasoete ororo onye tindakana besa. Bono iga aria mbarikire bakote onye torakana tosoma. Na sneak nasoa eclass ekiagera nimanyete bakanche ng'akane. Egento gioka ng'a goika ng'akane before chikati chiche chichake ekiagera nkoboria exam. So omwalimu oria supported me nyate I can't forget him. I think he is still onye tara no ari still around. He's the one actually who supported me that are kong'a salary in advance na chemistry. So by 2005 December I graduate. So I'm now a teacher. So 2006 bagachaka chances chikaba advertised na TSC. Nkanyora ribaga esukuru ekoroku Nyabioto chiaria Kenya nyaria. Onye nanarire mama taoni Okarora togenda ande gobwatera ribaga ngarwo ngateba amatobe aya tingochiao ndaganya another year. So I Igo came- tochieti koirana Gusii Institute. That's the time nanyote ribaga aria I dismissed it. Kiara I didn't like the place. So ngaira bado to the institute one more year. So 2007 chances kaba advertise ende ngateba onye tingonyora esukuru ere para ng'anchete I will still continue mpaka nyora. So thank God nganyora esukuru ere St. Charles Lwanga Gesero Secondary and I advertised my subject. Bono ngochioro naro mbatagete a teacher of my qualification. Bagotenga we don't just want a teacher. Bakanyora bate background ya science. So you know when you do biochemistry, you must that biology and chemistry. Biology yaba yaba botany and zoology. So I did chemistry, botany, zoology up to second year. So second year nga pick biochem, nga drop zoology. So nganda biochem, botany na chem. So fourth year nga drop botany. Ngatigana na chem, biochem, biochemistry. So those two ngakorera kono ngachanga basa bono bakanyora nga my papers are more science oriented so bakanyira as a teacher without any competition mpaka bakangora lunch na bwa lunch bakora interview. Rekero kurigereria abaorokia abaorokigwa abange bakorire ekosi ya obwarimu nkonyora ore ng'a ngotwara bare erangi erinde kabakorire aye ekero kware konyora riruba ekero kwarangete ritang'ani twanchete esukuru eye ekeri kiare gokoa confidence ng'a nabo ogocha konyora naende eyende gwa dismiss eri. Teachers teachers bakwete irio maete we were hot cakes. Ĩĩ nabo masakara ago kabisa akorabe kwensemo ng'oyo reta original chia nonya iga ari gesero kero banyete ng'a nanchire esukuru original chiane chigatigara so that I don't go elsewhere. Elsewhere. So inche bono egento nare goprefer maite nare konya gochimari ng'a eria abana bane bagocha gosoma so I did like I said I better wait for one more year and I'm not regretting. Okay. Apart from obworokia naende ingikeria ogokora ase okwegendereria ase obogima bwao. Kero nabete omwalimu there is a year, I think 20 what, 2012 tukagenda strike n'abalimu. Strike ikaba for a long time. I can't remember exact year. Emeshahara yaito ekaba buna eyatene. Eyatene. So I was like, kumbe hata TSC bado mnaweza lala njaa. Yaani natoka kwa nasa payslip ya mwalimu air conditioned. Kama itenga hii pesa nikiguza, kuna siku nitalala njaa. So I was like, so nseko babuna twanyang'anyire omoshahara, togwakana rent, mokorarera. That triggered me to think outside the box. 2013 nkatwara ekerengereri buna I want to have a car. Lakini wene yageire payslip tegoisana embekera amafuta Ekobekera amafuta. mafuta. So I was thinking, what is it that I can do? Nanyora mafuta. Something related na egari. Ngakora ta nabete matatu nganyora igo. Munasumbuana. Kabeka taxi huyo ndiye anakula vizuri. So I Tara chiranga chigari chiare kogochanda. a lot of your time monitoring wabwati chigari conductor ngoli bari gochia so at the end of the day I maintained so tunabiro mwaka tukaoni so tugatigara nechinge ekerengerera bwangu ng'a I can train kera nachete kutrain as a driver as a, a driver ase school ya Moi in town nkaba mishandled hani ngana abantu bako mishandled bachi batagenda bara so I said no I will start my own driving school nimbwate chigari I can start my own driving so that is how I started my driving school. Number one, Mbekera Mafega. Number two, it was my passion. Yeah. Number three, I wanted to give professional training so that abantu nabo tukulipara to have a confident nga as much bako mugolinda bamanyete but I will give my service the best for the safety of ourselves. So that is how I started a driving school at the Zion Green Driving School. Ngakanyigora somu ngabeka beka somu ngakana rent for 3 months nanyora masakara bwangu chikaia Chikai. wanekera masakara achire timbwati nyumba Aha. kacha St. Jude kanyora enyumba immediately I started So You know area what? nini ugatigana nayo. Ngatigana nayo. The moment I started my students first students were my teachers so bono ngachagua lenge na training ya school so five of them were from that school so you see five of them I was making 15,000 per person Yeah. so already I just see how I can ya Egari yao bono ni And batatu. since then, that's how I get my fare. Tondũ ekero gwatetie omogaka ogo ng'a nobwate ekerengerero kiogochaka driving school nagosirete gose nara naringa tayari munzira lakini naogoete niche wai chirayere igaataabiasira abasacha naende by then we didn't have a lady with a driving school around Nyanza. I became the pioneer. So ngachaka confidently that I will do nintware gari eyemo that is what I will do. Thank God kunango chikokona 2014 bwari chigarisa umusani ndagachaka ndavista ninoche video bwate ndiakwa elori eyo nyakong'akana ng'ora in fact I gave him 5000 niga akang'era ori kifunguo but tukaigwana mnango mwaka and within 2 months nkaonia probox eyemo kamenda chibesega iganga mteng'ia logbook that's how I got a truck so by the end of one year I have five vehicles for the driving school Ethe omonto okarundirie egari netire omosubati omonto okarukanie na egari ekenyoro Yes. nonya na esukuru oyoreka mwalimu gete abwate egari Yeah. otwara By then it was fashion. Abana bane they abana bane they started dreaming about driving and doing well in school. Just because they see our mom is driving us to church, to school. We didn't struggle to go to Nairobi. We couldn't struggle. Onyango takarara negari engochiere school, ngotomeke Gaiga. ngegari erera. Ane mambi neyenda kete gochiera, I choose what I want. So fuel ile ya wanafunzi inawekwa na mimi nawekewa yangu. So the payslip weye itare sustain so this one helped my movement. That's why I could be in school up to late night because I know Abaka. I can be in school early in the morning because I know Abaka. Ekaraisisha emirimo yawe bono oboorokia gwasoire obonchereri tochieti gotigera iga abwo chibesa chitaisanete One thing that I know I am, I know I'm sharp. I have brains. If I get to sit and learn, Aye be sure A's chioka nonye bono iga nkaranse gosoma I'll get all A's. So I wanted to utilize also my brains. Tinyancheti koba ng'a gento omwaka oetire ntamaeti nki nasoma. So I would remind myself if I went to, I finished school in 2002, 2004 and 5 nairanire esukuru. 4 nairanire esukuru mpaka 5. Naende ngakora at that time nakorire something. Nachakire kora nkere kogora koinvest and what. So obongo bwane naende no obongo nkoroti bore tiga rende nsoe amasomo. So I started doing um, ngako ngakora higher diploma in counseling. So na esukuru narenge nabegetwe omwalimu in charge of counseling. I had a passion, I had some common knowledge of psychology and counseling, but then I was not a professional. So I decided to be a better teacher and a better counselor. I enrolled in Serena Education Center, higher diploma in counseling Ebe psychology. abanto mbarora batamaeti ng'a counseling nobwenerete oende esukuru osomere. Yes. Emara togokraki okonyora you spoil more. Erio onye gokora counseling without the profession you spoil more. Naende you take a long time to find a problem ya omwana. So when I went to school, ngasoma 20 during COVID, I'm in class. 2019 ng'a nachagete 2021 tukagraduate. Ah, gekoera. So by 2022 I'm a professional counselor. Ekosi eye kwayekorete ase okoyiancha gose kwayekorete ekoretire chibesa because you saw an opportunity? I was I have a passion for counseling but I was not a professional. So I was actually enhancing my skills. So gokora higher diploma is a passion. That's 3 years you crack your head. Abande batigerete nchera. Bare na barobwo abande bagatigera nchera. But I finished, I passed so well all A's. And I actually in our year I am still practicing. Others like but I'm still practicing professionally. I'm practicing, and even in my school right now, I'm the one in charge of guidance and counseling. And my cases, my students when they come, I don't take more than 10 minutes. And the problem is that umwana agocha kwariokorera osoka agoseka in 10 minutes. You see now the value of that training. And I'm as well a trainer in the same. I'm a trainer in the counseling. Kero kende egasi eye iga ya counseling nere ngokoera eng'eri yago Yes. gose okoyekora tu Bona esukuru igasi aria. school aria, I help them. But it's heavy. It's a lot of work. But I help them. Ogocha isiko iga iga Kingocha iga isiko, I've established my office. I help students from different schools, Batomira, Marube, Navakorere Science, and they go and excel. So I still, it's still a calling that I'm working with so that I help others besides my teachers. Mbona ile nabekonga bano tutaikaranse ngokorere counseling no what will buy me lunch why you want to buy me lunch or supper I take and I will do your service and you will pay me for it. Eh, ngwakwanera ng'a nkwegeria ore naende timaeti egeka king'ana nakio okwegeria No, unabona when we have students for counseling that diploma levels and below, I am a trainer. There's an institution that hired me, and that's a life and training institute. So I'm a trainer in that institution. So when there are students around here, I train. Oko train within Gusii gose Yeah, the institution is based in Western and Nairobi. So in Baba Nairobi, the classes there, yeah, we do online, we do physical. Yeah, like my teachers, my department teachers, I proposed to the school. My principal like Iwa Mangana Kamaweke class. So we were among the trainers for that class. Yes. Kero kende e training how long yekoira omonto Nero, yeah, 6 months, nero, 2 years, depending on what you are. You can do the certificate level, diploma level, or even advanced level. So it depends on what you're looking for. Kero kende naki okoreng'ani bono emeremo yabo yoboha yobwarimu obonchoreria ensemo ya counseling And even I will tell you more, More. balance, because balance. In 2020 during COVID time, bono nanyora I'm idle. Ndanyora that course ya mediation ya GOC. So it only takes one week. But the amount of fees ilikuwa juu. You know what I did? I wrote a check etabwati besa. Nkaenda nkabatebia shika hii check wacha niingie class egere ngosoma by Wednesday echeck eye yabeire chire and I remember it was 30,000 for one week because I had a passion. When you are a mediator, a counselor and a teacher, perfect. Yes, case inge yotambe. Endebe bikoenda koboko. And counseling, emechando yao togokonya obe emotionally stable. So with my psychology, it helps me to, to assess where you belong with your problem. So I did mediation. Ngakora nikakuwa certified professional mediator. That is just for one week in 2020 during COVID. Iria bantu bakari gosoka. Tware gosoa ri Premium Hotel, twekaransa distance iga tore abanto abete tugasoka. I got my certificate. So I became a professional mediator. Gocha koimokia egetambo kero ochia gosomera obogayani, egento nkere kiagosukumete. Yes. The need, enare korora egap. Narora buna ore omwalimu, kwebera nde abana babwate emechando. So I need to guide them and counsel them. But naende nanyora, when I meet these problems, abanto mbare baetaine. Abanto mbare babarete baetaine, families are broken. So I said I can mediate. I can mediate these parents as I counsel the children. So nkanyora I need it. Even myself, conflicts within myself, between my people and my family, ngateba I need to know how to go about them. Naende nimbwate that nimbwate ekeegwa ekio. Nabo nkobagambia iga nonya mokobetana emeyio motige. I have, I know I have that gift. Mediation eye nkai okoyekorera, inko okoyekorera gose nase ekegambero? So bono ekero nakorete, ecourt ega introduce onde buna court annexed mediation. So I was interested. Nkagenda nga comply. Okorurwa ore interview na high court judges bagocha bagokora bagoisaneka you can work with them baba absorb. So as we talk now, I'm a worker of court annexed mediation in Kenya. So I can work in different courts as a mediator. Nagotebi buna rero iga, I was on handling a mediation from 10 to 1 to Akoni. Egento abanto batindaine iga twakorani. So but courtesy of the training. Okay. Then last 2 years, one year, last year, nkaamua kuenda to diploma level because I said certificate. Na akili bado iko, brains are there. Torabwaterera iga abwo, torasoa ase ensemo ya kabere ya estudio tosoe omotumo tokoirana, roche gototebia so far narure obwate ebiage bine, naende omanyete ng'a ebinde mbire ororo, ekiobworokia nkero, ekiogoonchereria, ekie ekansela, na ekiokoba emediator. Bwaterera abwo ototebie amage mbuya mono sana omwanchi omorigereria nigo togenderete gosanga na Doctor Lister Nyamasege, oyogenderete gotomanyia igoro ya ebiage biaye. Ogo nabere kagotoerera amange gotogachagete bono ekero torasoa ase omotima komoka igo tosika tonyegera ngoirana tore ase egeka eke kere bosio erinde tobe togosanga amo. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ebagoteba ng'a oyogoseka omoerio nere ogoseka buya. Magega y'okonyora amang'ana amange korwa ase egeteseni kiao osigete gi'Ensoko TV, bono nigo yaikire engaki ngokoreta ang'e Nyasae. Nigo ndakoretere omoroberi okorokwa ng'a Amegerio y'Ebibilia. Omoroberi oyo nigo ndayorete amo nabasomba ba Nyasae, abwo ase toranyare koba tokwegera ring'ana ase obwagare, na ntari ayio oka, Nonyore amatera, nonya namasabo, na oborori, ntonyare koba tokorua aya nkera rituko ri'Esabato, riria abande bagoteba ng'a Jumamosi, Abande bateba ng'a Saturday, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa ibere. Tomocha gekoera inche omorisia ongaga na abasomba ba Nyasae ntokoretere omoroberi bw'elesson. Sesenigwa. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 078866 6663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebisi yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ekero tokorigereria ring'ana rigoteba. Ensoko y'amasesenia na Pastor Nixon Matara. Cast thy burdens upon who? The Lord. Ekere tokomosemeria Nyasae, ekero tore ne chinchera chi'obonyasae, nokonyora kore ng'aki abanto ba Nyasae okonene. Paulo agoteba ng'a inche nagwenerete buna oikaransete aa nkwagwenerete, nkwagwenerete ake pi. Oye Yeso atakwa. Kera rituko ria Jumamosi, chinsa isano na emo chia mobaso goika chinsa isano na ibere chia mobaso. Baka oroche great controversy eye, esegi eye enene ere baka ase chingoko, ekaba ase chiombe, ekaba baka ase esese, esese yasibirwe enyororo ekumete ng'a gwa. Ime y'Ensoko TV. Gochia gosaba okobori ng'a gosaba koria gwasaba riria twachia korora omorwaire, kwarora mbuya gwachokania aye. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Ekero ekio kiagerire Ensoko TV, twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekerwe, omogusii bono ne chinchera chiago goikaransa nse na kobeka etibi yao kwene king'a ngwesomia ore egekoro ki'omogusii. Goetera omoroberio bw'egekoro giaito, ase tokomerana nabagaka abasamuerere, naboigo abang'ina abanyeka, erio gokwanera okweboyia chindagera, amasikani, chinyangi, nemeyega ao ao y'omogusii. Kera rituko ri'Aramisi chinsa ibere igoro ime y'etibi yao na mbe Ensoko TV. Na Stephen Nyarikia Mbunde torende ekemira. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Gekoro giaito, egekoro giaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Gekoro giaito, egekoro giaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Tibia engiya yachire nguma ng'a buna rero, aye, aye, ensoko. Korwa ase ebigoro machani ase ogosemeria kogotoka, engaki abande bagochengera eng'eria y'ebigeri biabo. Abande nebirero nokweng'erechia bare. Amani twachandekire oboremi obo emiaka emenge, mpaka chironi eye twaimogeti tokairera abana chisukuru, tosemereti ng'a konyora tore ebonus twaakane baminto chironi. Ase obororo bw'ogwakanwa eng'eria enke. Onye gopima chae, noo egocha iga iga yaumwa orunse. Iga abaremi bono iga, etobwate oboraiti bw'okoria ase opimire echae yaito gose togore. Baminto, twachandekire emiaka emenge gaki wuuii! Na ase ki ekemeri keria keria gekorenta eng'eria etabwekaini? Amang'ana aye chifactory echi noboibi baikiire. Taiyo boibi? Yes! Ng'o otamanyeti boigo? Bono osabukie motaete kong'ira ng'a momaete momoima inche otare ne chidirector, oboibi botatenenereti imaa nintara ne chidirector igo ngocha bande bambekere omogugu. Omanyete boigo? Nyora richibu riaya korwa ase omoriki oito Innocent Onyango, ime y'omoroberio bw'amatabere n'enkoro y'obororo. Chitariki 22 chi'omotienyi oyo ikomi na kabere bw'omwaka oyo bwe chilifu ibere na emerongo ebere na etano, ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Amang'ana amayia buna botambe nesiro y'eamate. Na bono nigo ekoba ngokonyaretera buna achakire gochakera ime ya rogongo rwa Gusii goika iga ime y'omochie o Nairobi, egati ye chingongo ao ao chi'ense, kera rituko ria Ichuma ensa eyemo y'amaragoba amo ne chinsa isato chia botuko, aiga ime y'egeteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omokubio nerituko abaigenwa abange korwa chikanisa ao ao bakoumerana na komotogia Omonene goetera amatera amansu, ebibungo naboigo amarandia. Ime egetaseni gi'Ensoko TV tochikoumerana naye kera rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa inye, tonyare komotogia Omonguru naboigo komoterera. Nainche Diana Ndemo ime egetaseni gi'Ensoko TV. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi, ni Mungu amefanya, sio mimi. Korwa iga iga ase amagacho y'ebunge enene amo neria Senate, omwancho omorigereria bw'Ensoko TV, ntobe togokoretera amang'ana amayia buna aye togwateka korwa iga iga ime y'obogatagati bw'omochie o Nairobi igoika iga bosore. Inche nkorokwa Daniel Omwaga, neye n'Esoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyorire ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Ero tokorigereria ring'ana rigoteba. Ensoko y'amasesenia na Pastor Nixon Matara. Cast thy burdens upon who? The Lord. Ekere tokomosemeria Nyasae, ekero tore ne chinchera chi'obonyasae, nokonyora kore ng'aki abanto ba Nyasae okonene. Paulo agoteba ng'a inche nagwenerete buna oikaransete aa nkwagwenerete, nkwagwenerete ake pi. Oye Yeso atakwa. Kera rituko ria Jumamosi, chinsa isano na imo chia mobaso goika chinsa isano na ibere chia mobaso. Baka oroche great controversy eye, esegi eye enene ere baka ase chingoko, ekaba ase chiombe, ekaba baka ase esese, esese yasibirwe enyarore ekumete ng'a gwa. Ime y'Ensoko TV. Gochia gosaba okobori ng'a gosaba koria gwasaba riria twachia korora omorwaire. Kwana mbuya gwachokania. Omwanchi omorigere bw'Ensoko TV. Egetaseni gi'Ensoko TV nigo giachire ase engencho yao. Gokoretera amang'ana amaya. Aye tabwati gwanchera kore gwonsi korwa ime ya Gusii na isiko ya Gusii. Tokobekera teneni anyarire koba kagwateka. Atabwati gwanchereria bonde bwensi. Korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ecounty ya Kisii, erieta riane Caroline Mausa. Korwa ecounty ya Nyamira, erieta ria Nyariki Stephen Embunde. Korwa ase ecounty ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge. Mera nainche Dominic Onderi Nyabuto, ekero nyago gokoreta amang'ana amayia korwa rituko ria Jumatatu mpaka rituko ria Jumapili. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machini nainyora neturubini y'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Amarwaire nigo agendererete gotosemwana boira bokia, tari esosera, ekegonko, esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa n'abanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire nobogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima na obochenu na Caroline Mausa kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari inchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyorere ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairaneretie amaraba, ekona tekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana ng'a ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsa ibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberio oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machine. Ase omorobori bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Mokabora, Ing'e erang'o ye chigosori yabarire. Bono omwanchwa omorigereria aye buna omotiotirere bwe chigosori ao ao, nobe na kera engencho y'okogokera. Egeteseni kiao gi'Ensoko TV Bono ngegochunchugere gokwariganeria na gokwerera chigosori ao ao oboikeranu. Tomocha kobwata etariki inainche Daniel Omwaga, gose kogwancha nabo ogontona erieta Suarez omogosori bw'ebegi y'okorio kera rituko rie Jumamosi gochakera egetone gie chinsa isano na isato chia mogaso goika ikomi chi'amarogoba ase omoroberi bwa chigosori amo nabanyangongo Ase nakomanya na gokorosera ayatekire ase chigosori. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko Ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amang'ana amayia nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Korwa omochie omwana o Nairobi, Kisii, Nyamira, ne chingongo chinde chi'ense ya Kenya, abariki baito mbabe bakorentera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Emanyie amange. Naboigo bwaterana Ensoko TV koigeka ching'encho chi'omogusii. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebisa yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ebagoteba ng'a oyogoseka omoerio nere ogoseka buya. Magega y'okonyora amang'ana amange korwa ase egeteseni kiao ase egete gi'Ensoko TV, bono nigo yaikire engaki ngokoreta ang'e Nyasae. Nigo ndakoretere omoroberi okorokwa ng'a Amegerio y'Ebibilia. Omoroberi oyo nigo ndayorete amo nabasomba ba Nyasae, abwo ase toranyare koba tokwegera ring'ana ase obwagare, na ntari ayio Yoka, nonyore amatera, nonya namasabo, noborori, ntonyare koba tokorua aya nkera rituko ri'Esabato, riria abande bagoteba ng'a Jumamosi, abande bateba ng'a Saturday, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa ibere. Tomocha gekora inche omorisia ongaga nabasomba ba Nyasae, ntokoretere omoroberi bw'eleso. Sesenigwa. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki kiairire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Nobonchoreria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha! Mwanche omorigereri ene Ensoko TV, egetase enamba eyemo ase riroba ria Gusii. Aiga nomogusii akoegwa ribaga na konyara koba agotegererwa ase chinsa emerongo ebere na inye ase amatuko atano abere ase eiki. Mwanche omorigererie Ensoko TV nechikobwata aase chikaunti chiaito ibere chia Gusii, ase ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii ase enchera y'oboikeranu. Naende mono ntonyare koba tokogenda aase baria bare chinsemo chire isiko ya Gusii, ase chinsemo buna echia Nakuru, omwancho omorigereri, erio tonyare koba tokoa omogusii ore ase ensemo ya Nakuru ribaga, erio anyare koba akoigwegwa. Naende mono ntonyare koba togosoa ase chinsemo chi'Eldoret, na omogusii ore ase chinsemo chi'Eldoret nere anyare koba gakoigwegwa. Mwanche omorigereri, ntonyare koba tokogenda aase baria bare ase amasamba, buna chinsemo chia Molo, aria ase omogusii are enuretie, Tonyare koba tokoira ekegusii ororo na omogusii anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Chinsemo chia Mombasa ntonyare koba togoika ororo, na erio omogusii nere anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Aiga omwanche omorigereria ase egetaseni gia Soko TV, nobo togochia koba togokora eke egekoro giaito tonyare koba togegekora ase enchera ebwenerete. Mwanche omorigereria aiga ntokore ribina. Nekera obwate omochando, gwasiririe oyomino omwanche omorigereria, Tonyare koba togokorareria okoraria kwa nyagosira ase enchera ebwenerete. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii.